Khumulwngni simi Belbari thangmani lama agio belaino hamya tongmani. Lukurok o lama hamyani bagwi jwngjal achaimani thanglaisu thanio. Tabuk haste haphangni phasingtwi PWD ni bisingtwi lama kwtal swnamwi rijakha, naithothok kaham milik kwchwng khlaiwi lama kwtal khlai rijakha o amchaini lukurokno. Tabuk Khumulwngni simi Belbari thangmani lama belaino kaham, lukurokbo belaino kha swrangjaklaikha, lama kwtal manlaiwi tongthokjakha, lama kwtal manmani bai. Tei jora kwdwkma romwi lama hamya tongmani tabuk lama manwi borok hasteni haphangno bo kha kaham yapharkha, lukurok tongthokjaklaikha kwtal khlaiwi lama swnamwi rijakmani bai.